Ho susar, maibé ho forsa. Lolo husik ita-nia hatudu momoos, katak povu ne'e hakarak saida. Hakarak ukun ida atu kore povu ne'e duni husik iha. Ema naban-naban, hanesan mota, hanesan tasi, mai hamutuk iha Farol, mai to'o Metinaro. Ita la hakarak dehan katak sira hotu ema Fretilin. Ita bosok ita-nia an. Mas sira hotu hakarak mudansa. La'ós hotu-hotu Fretilin, ita la, ita bosok ita-nia an. Mas sira be mai, hotu-hotu sente katak tempu atu muda. Tempu atu transforma. Tempu atu halibur, ba atu transforma. Ne'e maka mensajen. Tanba saida Lú-Olo sai referénsia? Tanba Lú-Olo hatudu momoos, la'ós de'it nia domin ba povu ida-ne'e. Nia prátika rasik. Nia halo luta kiak, nia despede husi ita ho kiak mós. Nia halo perkursu ida husi militante simples ba to'o líder Fretilin iha foho. Nia tun husi foho, nia halo perkursu foun ida sai estadista. Nia kakutak sempre buka justisa. Nia nonook sempre hatudu nia forsa. Nia la'o iha ritmu ida ke hatudu nia reziliénsia. I husik ita ho lisaun ida-ne'e. Labele ó iha ó-nia bikan nakonu, tanba saida ó bá hasai tan hahán iha povu nia bikan. Nia lakohi de'it fó han povu, nia hakarak povu ida dignu. Katak han ho nia orsamentu rasik. La'ós atu han ho esmola. Ne'e mak Lú-Olo, ne'e mak Fretilin. Ita dehan ita hotu iha valores ou prinsípius Fretilin. Ha'u fiar ita hotu iha. Mas valores ou prinsípius ne'e kestaun de alma. Valores ou prinsípius de'it la to'o. Unidade i asaun importante tebes. Ita bolu agora unidade i koezaun. Ho asaun. Demokrasia la'ós para fahe ita. Demokrasia para ita ida-idak atu tau nia matenek, atu tau nia hanoin, atu tau nia hakarak, atu haboot hakarak ita hotu nian. Atu haburas ita hotu nia hanoin, atu haburas ita hotu nia matenek. Ne'e mak demokrasia. La'ós para fahe. Haburas. Saida mak ita hakarak, tau hamutuk, haburas. Saida mak labele tau hamutuk, ta'es uitoan. Ita hamutuk para ta'es ida-ne'e. Hamutuk para ta'es saida mak ita labele tau hamutuk, bainhira ita hasoru malu. Ta'es didi'ak, tau hamutuk, haburas. Ne'e mak Lú-Olo mós husik mai ita. Tanba ne'e ita-nia Lú-Olo vive, Lú-Olo prezente. Ne'e la signifika katak tempu ne'e la la'o ba oin. Tempu ne'e la'o ba oin. Ha'u kontente kuandu ha'u tama iha ne'e, ha'u hateke ba sala. Loos tanba mean de'it. Tanba haree jerasaun oioin mak hamutuk iha ne'e. Ne'e ha'u kontente. Saida mak ida-ne'e, atu mensajen saida ba ita hotu. Katak ita-ne'e ami, agora, ho ha'u-nia jerasaun, ami sei iha ne'e. Memória ami-nia mak barak liu. Memória institusionál, ami-nia mak todan liu. Mas ami 10%. Demográfiku. Labele nega, hakarak halo demokrasia para atu manán, ne'e mak realidade. Unir para transformar, ne'e mak realidade, irmãos. Unir para transformar, Fretilin atu manán, ne'e mak unir transformar. La'ós atu hasees nein ema ida atu manán. La'ós atu hasees nein jerasaun ida atu halibur. La'ós atu nega nein franja ida ne'ebé de'it, feto ka mane. Atu rekoñese feto mós iha kapasidade atu lidera. La'ós para atu nega líderes naturais. Lae, atu enkuadra. Ne'e mak ita manán. Líderes naturais, líderes ke moris ho talentu, líderes ke moris ho kapasidade de lideransa, ne'e mak líderes naturais. Ne'e hotu, ha'u ko'alia. La'ós para uza teknolojia i hadook ema. Tanba ha'u ho telefone ha'u ko'alia ona ho nia. Yang besi kama nia. Ne'e mak ha'u dehan. Luku kle'an iha povu nia leet. Atu nani hamutuk ho povu, loke dalan ba naroman. Buat sira-ne'e hotu, ko'alia hotu. Dala hira ita ko'alia buat ida-ne'e. Iha Viqueque ne'e duni. 2018. Mak ita mai ho saida? Ampliar aliança com o povo para reforçar a democracia. Ida-ne'e, i fala ida-ne'e. Ampliar aliança com o povo signifika haburas aliansa ita-nia relasaun ho povu, relasaun di'ak ne'e haburas, para atu haburas mós demokrasia. I povu nia leet. Mós ne'e hotu, ha'u rasik ko'alia. Ha'u dehan mós, tempu kampaña. Tau ita-nia tolu iha ema nia kuduk, atu nia oan sira sai ne'e mean, Fretilin. Ita la konsege tau ita-nia tolu iha ema nia kuduk, ema mak tau fali sira-nia tolu iha ita-nia kuduk. La falta orientasaun, falta ezekusaun. I kuandu ita manán, ne'e méritu hotu-hotu ninian. Kuandu ita lakon, sekretáriu jerál mak tenke sai. Ita problema mós. Ita balu ke sai ona husi Fretilin ba partidu seluk. Dehan imi hasai tiha mai, ami fila fali. Se ida-ne'e mak ida. Loos, tempu mak agora. José, kuandu olu si moris, nia la husi. Ne'e mak loos, tempu mak agora. Ita la'o ba ida-ne'e. Ita la'o ba ida-ne'e. Normál. Dinamika ne'e mak kamarada lu. Ita-boot sei tinan neen ki'ik liu ha'u. Se bele moris, i lidera partidu ne'e tinan 10 tan. Ha'u só iha tan tinan 5 para atu fó ba partidu. Tanba ne'e, saida mak falta iha ita-nia sosiedade? Maka militánsia ida ke reprezenta sakrifísiu. Sosiedade, agora é la'ós partidu. Tanba saida? Tanba ita ke se la kura di ita-nia sosiedade, ema kada vez mais la hatene saida mak moris ho dignu, mas hakarak moris ho riku. Ita hotu-hotu hakarak moris di'ak. Mas entre dignidade i rikeza, iha fatin ida ke ita bolu onestidade. Lú-Olo nia iis kotu foin liu minutu hira. Ha'u iha Kuala Lumpur. Jornalista telefone. Ha'u dehan ha'u iha liafuan rua de'it para hatete karakterístika Lú-Olo. Ema ida puru i hakribi korrupsaun. Puru i hakribi korrupsaun. Liafuan rua de'it. Ha'u dehan agora ha'u seidauk iha kondisaun para ko'alia tan. Ha'u koñese Lú-Olo, kada tinan koñese mais, nia mós koñese ha'u. Ami na'in-rua karakter la hanesan. Ida ami fahe knal, tanba ida-ne'e. Lú-Olo gosta tolan, buat hotu-hotu, halo nia estresadu. Ha'u lae. Ó tau mai, ha'u tau bá. Ó tau mai, ha'u hatán kedas. Ne'e mak ha'u duni. Lú-Olo, saida de'it mak tau ba nia oin, nia bele lori oras, loron, para atu hanoin halo sá mak nia atu siri. Ha'u la lakon tempu. Saida mak ha'u deside, ha'u deside. Mas ho konfiansa katak ha'u deside loos ona. Bele sala. Bele sala. Ne'e mak ami na'in-rua, diferensa ne'e mak ami fahe knal ba malu. Ami komprende. Kamarada sira haree ona kuandu iha ita-nia kongresu. Kuandu komesa, hotu-hotu hakilar, Lú-Olo nonook de'it. Loos ka lae? Sé mak hatán? Ida-ne'e duni mak hatán, porque ha'u la hatene nonook. Ne'e, saida mak ita tenke halo husi ne'e ba oin, kamarada sira? Ohin ha'u rona dehan pakote rua, pakote tolu. Pakote ne'e demokrasia. Nasi bungkus ne'e esmola. Nasi bungkus ka nasi kotak ne'e esmola. Pakote ne'e demokrasia. Saida mak ha'u dehan ohin? Demokrasia tau, para ita tau hamutuk ida, ida-idak nia hakarak, ida-idak nia hanoin, ida-idak nia fiar, ida-idak nia matenek, para ita haburas ideia komún. Ha'u halo 75 anos, tinan rua ba kotuk. Agora, atu ba 77. Tinan rua ba kotuk, ha'u hatete kedas. Jornada luta tinan 50 Fretilin nian, taka iha ne'e. Jornada ida, vida ida, kauza ida, vida ida. Aliás, vida ida, kauza ida, jornada ida. Depois atu fila fali mai, ha'u dehan dalan ba oin, mak plataforma foun ida, interjerasionál, signifika jerasaun hotu-hotu reprezentadu, inkluziva, iha. Ho pensamentu ida-ne'e maka ami muda lideransa. Hanoin ona ba Fretilin sai partidu modernu. Mas para atu iha partidu modernu, iha rai ida ne'ebé de'it, tenke iha kapasidade krítika. Ami uluk S1 de'it mós la iha. Tanba S1 de'it mós la iha, ami halo sasán, ami la stress. Maibé ami dehan, krítika i autokrítika. Krítika ona, autokrítika mais, rezolvidu problema ita hamutuk nafatin. Agora, la gosta krítika. Ami uluk la iha partidus oioin. Demokrasia interna dentro da Fretilin. Partidu sira seluk ne'e, Nicolau rasik dehan 20 de maio 78. O vento os trouxe, o vento os levou. 20 de maio de 75, nia diskursu ke nia dehan: Nós somos um povo pequeno e fraco, mas sabemos e podemos e devemos vencer. Aí ita povu ida ki'ik, fraku, mas ita hatene, i ita tenke, devemos, manán. Podemos e devemos vencer. Ne'e Nicolau, ne'e diskursu ida de'it, buat ne'e rua. Tanba ne'e mak demokrasia interna ne'e forte tebes. Bom, krítika, maibé la signifika ke la komete errus, errus barak. Se ita hatete tudu di'ak ita-nia errus, ou ita mak ita halo loos, ita hateke de'it ba ita-nia vitória. Manán ka la manán? Manán signifika ita tetu errus, ou ita tetu ita-nia virtude. Virtude boot liu errus. Se lae ita la manán. Ne'e mak ita tenke halo fali. Iha tinan 10 ba kotuk, ita sei halo projesaun ba demografia. Atu, tanba família ida, oan lima. Ita to'o ona, ba ohin loron hatene ona katak demografia ne'e muda ona, sei muda. Tanba ne'e maka ita la'o tuir sentidu sakrifísiu joven sira iha rezisténsia. Ita harii juventude Fretilin. La'o tuir, la'ós atu nega. Joven rezisténsia, fahe malu tanba rezisténsia, fahe malu tanba karkal. Fahe malu la, sira tenke organiza. Organizasaun oioin tanba klandestinidade. La'ós tanba lakohi hamutuk. Ne'e maka ho demografia, mudansa demográfika, harii juventude Fretilin. La'ós atu kontra ema ida, atu kontinua de'it kapasidade de luta iha konjuntura ida oin seluk, iha kontestu ida oin seluk. Valores ou prinsípius la'ós estátiku, mas la dinámika nessa unidade de ação. Unidade de ação é dinâmica. Cada contexto, um texto, uma narrativa. Cada conjuntura, uma nova postura. Ne'e mak unidade de ação. Cada contexto, uma nova narrativa. Cada conjuntura, uma nova postura. Tanba ne'e unir e transformar mai tanba ida-ne'e. Dinámika. Unidade de ação é dinâmika. Halo sá mak ita halibur forsa tomak ita iha sosiedade para atu transforma. Forsa tomak ita iha sosiedade. Ita iha talentu tomak, kapasidade tomak, barak tebes. Maibé matan delek lakohi haree. Tilun diuk lakohi rona, ibun la hatene halo sá, taka tiha. La iha konsiénsia krítika. La'ós la iha kapasidade krítika, la iha konsiénsia krítika. Rua ne'e kompleta malu, mas la hanesan. Tanba sira iha kapasidade krítika. Kuandu tuir iha privadu, entre sira, sira ne'e la loos, agora situasaun ne'e aat uitoan. Mas konsiénsia krítika para hanesan influensia sosiedade, seidauk iha. Tanba ne'e konjuntura foun. Uluk ita-nia luta iha kauza, iha inimigu. Rua ne'e mak komún. Kauza ne'e dehan libertação da pátria e libertação do povo. Mas ita fahe ba rua. Fahe ba rua, porke tanba saida? Tanba se pátria la liberta, povu seidauk liberta. Entaun, primeira prioridade, libertar a pátria, e segunda, de parte de libertação do povo. Ita liberta pátria, ita-nia baze mak povu duni. Balu hanoin katak liberta povu ne'e to'o esmola. Lae, ita atu liberta povu tenke moluku kle'an liu ba povu ne'e. Tanba povu mak sei liberta nia an, sei liberta ita. La'ós ita mak liberta povu. Lideransa importante. Mas a força está no povo. Forsa iha povu ne'e. Lideransa sem povu, lideransa no vazio, mamuk. Povu sem lideransa, dala barak la hatene ba ne'ebé. Ser umanu, ita ema ne'e, ema moris ne'e. Ita sala na'in, ita sala na'in, ita tebes duni. Ne'e animál ida ke komplikadu liu, kompleksu liu. Ita haree ba bibi, derrepente bibi ida halai husi oin, liuliu bibi malae, hotu-hotu tuir. Ita, às vezes, ita halai, ida iha oin ona, ita la tuir. Ita tenke buka dalan seluk. Ne'e ser umanu, ita bele sala na'in. Entaun, ita komu bele husu deskulpa, bele husu perdaun husi Maromak. Entaun, ita halo sala dala ida, dala rua, ita husu perdaun husi Maromak. Animál, kuandu la tuir nia líder, nia mate iha dalan. Tanba ne'e kuandu ita iha inimigu ne'e, ita konsege hamutuk. I la hateke ba loromonu ka lorosa'e. Hateke ba Timor-Leste. Ida husi Tutuala ba fronteira. Husi Oekusi liu Santauro. Husi Tasi Feto ba Tasi Mati, Timor ida de'it, Timor-Leste ida de'it. Tanba saida? Iha inimigu. Ita-nia sala, sira mak atu ho sira-nia kilat loos. Ida-ne'e la iha ona, ita fó sala ba malu. Ita hanoin demokrasia ne'e tenke ita hili fali ida sai inimigu para ita bele hale'u. Saida mak akontese? Ema ke uluk lakohi independénsia nunka konflitu. Ema ke uluk la iha valores sientífikus de patriota, de nasionalista, mak konflitu. Ita-nia, ita tenke hamutuk. Sin, tenke hamutuk duni. Tenke hamutuk duni. Agora, presizamente, sora ne'e ha'u la fiar katak se ita la hamutuk, tinan 5 tan rai ne'e hotu ona. Maibé halo nusá? Hamutuk ka tuir dalan ida ne'ebé? Ne'e mak importante. Ne'e ha'u husu ba. Unir e transformar signifika ita tenke halibur fila fali. Patriota hotu-hotu, nasionalista hotu-hotu. Iha dalan ida de'it. Hodi povu husi bukit husi di'ak muda ita-nia kauza komún. Ne'e mak unir para transformar. Halibur patriotas ou nasionalistas hotu-hotu. Sira ke uluk patriotas fó an ba mate para kore povu, kore ita-nia rai, ou sira nasionalistas ke la fó an ba, La engaja sira-nia an. Maibé hakarak duni independénsia. Ita tenke iha kapasidade halibur sira. Uluk ita halo metamorfose. Nicolau Lobato husik ita 31 de dezembro de 78. 79, 80, tempu difisil tebes. 81, primeira Konferénsia Nasionál. Ho lideransa Xanana nian. Sala boot iha ida tempu ne'e. Ita sai halo fali luta ho prinsípius i valores. Nu'udar luta ho ideolojia marxista-leninista. Para ne'e halo dezenvolve, aban-bainrua dezenvolve. Ideolojia importante. Mas a konjuntura é que determina a ideolojia, se ida-ne'ebé mak ita aplika. Hodi husi ida-ne'e kedas mak ita komesa hasoru. Mas sorte, tinan tolu baze de apoiu, ho sala barak ita ho ita mak oho malu. Ohin filme ida-ne'e hatudu ema balu ke ita. To'o agora família sei hela justisa. Aquiles mós iha ne'ebá. Kamarada ke kio, haree. Sala barak, maibé, ho ida ke halo iha baze de apoiu de formasaun polítika patriótika ne'e, mak garante ita-nia funu to'o 99. Husi aman ba oan, oan ba oan. Formasaun polítika patriótika. Formasaun, bom, ideolójika também. Ne'e hotu mak ita tenke. La'ós fila ba 75 labele. Halo nu'usá mak ita ho valores patriótikus, nasionalistas, ita halibur ema hotu. Ema kole ona ho korrupsaun. Ema kole ona ho governasaun ida ke líder i bajuladores. Lideransa ke halo diskriminasaun ba ema ka patriotas i nasionalistas, tanba lakohi, lideransa ne'e lakohi atu responsabiliza ba ninia asaun. Ya. Bainhira ne'e ha'u dehan, tempu agora susar tebes. Ita hotu rona ko'alia. Balu dehan la loos, balu dehan loos, mas komesa ona iha asaun kontra. Máfia ke tama ita-nia rai. Máfia sei tama, ita husik nia metin, nia abut, haluha, nunka mais ita konsege. Se nia abut metin ona, nunka mais. Se ita hakarak duni, ita sériu duni, hakarak defende ita-nia independénsia, ita-nia soberania. Tempu para unir. Tempu para iha unidade. Tempu para iha unidade ida ho onestidade. Unidade ida ke ita tenke loke an para ko'alia apat matan. Fretilin tenke hatudu ida-ne'e. Tinan rua ba kotuk ita halo ita-nia reestruturasaun. Ita halo ita-nia auditoria interna la'ós para atu kondena sé de'it, atu korrije. Tanba ita, ya, ana ma, ha, ana dia. Hadi'a, harii, hametin, haburas, hamoos. Habela ne'e hamoos. Tanba ne'e, para atu kumpre ho ida-ne'e, nivel internu, ita tenke hatene loloos saida mak ita halo tiha loloos. Para ita bele korrije, ita bele hadi'a. Balu sente fali katak ne'e persegisaun. La iha persegisaun. La iha, la'ós tempu para atu kondena, tempu para atu hadi'a. Tanba ne'e, kamarada sira, ita hakarak hadi'a. Ita agora dehan ema, no. Ita hanoin katak luta agora ne'e luta entre ita kiak kontra ema riku. Nune'e duni. Tanba ida-ne'e duni mak ita asume. Ita labele hakarak iha prátika hanesan sira-nian. Uza osan atu sosa votu. Se ita la halo prátika tuir sira-nian, saida mak ita tenke halo? Ne'e mak importante, jadi, nivel de baze, tenke haree. Iha baze, ita tenke haree didi'ak. Ita hotu-hotu ne'e osan la iha. Sin, osan la iha. Se tempu Indonézia mak osan, ba ita dehan osan la iha, la iha luta. Entaun, jadi, ita tenke husu ba Fretilin, ba lideransa, tenke lori tanke mai, tenke lori aviaun mai, tenke lori buat hotu-hotu. Para ita bele halo luta ne'e igual para igual. Ita la dehan ida-ne'e. Ita presiza duni meius para atu la'o. Mas ita tenke asume katak ita-nia luta ne'e luta ida deziguál. Múzika, Zé Lúnia. Numa luta desigual, queremos vencer. Ne'e kontinuasaun, bele dehan, por outras palavras, saida mak Nicolau Lobato hatete. Ita kiak, ita fraku, mas ita tenke manán. Ita dehan, ita kiak, ita fraku, tenke manán. Ita dehan, ita-nia luta ne'e deziguál, signifika sira forte liu ita. Mas queremos vencer. La iha, ne'e signifikadu hanesan de'it. Hanesan de'it. Ita tenta saida? Lisaun mak ida-ne'e. Lisaun mak ida-ne'e. Queremos vencer. Ita tenke manán. Tanba ita-nia vitória mak sai povu nia vitória. Ita Fretilin ka ita valores ou prinsípius? Ita Fretilin sim, muito bem, mas tanba ita-nia valores e prinsípius. Tanba ita-nia unidade nasaun. Ha'u rona, eleisaun prezidensiál, ita-nia votu, segunda ronda prinsipalmente, sa'e, mai lejizlativu tun. Ha'u tenta, agora mak hatudu duni. Katak Lú-Olo mesak hetan votu liu duké ita. Organizasaun. Ne'e signifika saida? Ne'e signifika ita-nia prátika husi leten ba kraik i husi kraik ba leten. Signifika katak ema fó fiar ba Lú-Olo, tanba nia 24 anos iha foho, ema koñese nia, ninia prátika, isto nia la muda. I ita, dala barak, ita uluk komu foi partidu úniku, ita ko'alia, ita-nia prátika ne'e to'o hanesan nafatin partidu úniku. La muda. Kontestu, konjuntura muda ona, ita sei hanoin nafatin hanesan partidu úniku. Lae. Se la'ós partidu úniku, entaun, base de dados militantes é só uma referência. Eleitorado é outra referência fundamental para ganhar a vitória. Base de dados para até que tem kuadrus ke di'ak, hanesan militantes, hanesan kuadrus, para atu implementa, para atu atrai ema seluk atu vota ba ita-nia programa. Para ita atu dada ema seluk para biar lakohi sai partidu. Membru partidu. Mas hakarak. Kore nia an husi mukit husi povu, husi di'ak, entaun apoia ita-nia programa. Ne'e maka demokrasia. La iha partidu ida, iha rai ida ke demokrátiku, ke ninia númeru de militantes boot liu ninia votus iha eleisaun. La iha. Agora ba uluk ba uitoan ba kotuk. Depois ha'u sei taka. Tanba imi sei halo kontajen buat sira-ne'e hotu sei lori tempu. Ha'u hasoru malu ho Lú empat mata iha Remexio, iha 99 outubru. Ami ko'alia ba malu telefone satélite, buat sira-ne'e dala rua, dala tolu, dala haat, dala lima, ha'u la hatene ona. Mas hasoru malu mak ne'e. Husi Remexio to'o agora, dalan naruk tebes. Ne'e, 24 anos para a direta. Iha dalan naruk ne'e, ami na'in-rua sedu liu aprende katak lejitimidade istórika la mesak de'it, iha demokrasia la sufisiente. Entaun, loke dalan ba lejitimidade demokrátika ba ami rasik, hanesan líder. Ne'e mak loke dalan ba eleisaun direta do pacote. Lú Mani. Halo duni eleisaun direta. Signifika ke ami, ho eleisaun, ho lejitimidade ke ami lori, ida mai husi luta komponente armada, ida mai husi diplomátika. Mai istórika, ho nia kada ida ho ninia forsa, ninia, ami buka duni lejitimidade demokrátika. La iha tan líder ida iha Timor ke halo ida-ne'e. Dala rua. La iha pakote seluk. Maibé, loke dalan para iha votu kontra. Votu kontra tomak hotu mak 6000 cerca disso. Esse é tudo. Mais de 90% vota a favor. Ne'e mak lejitimidade demokrátika, hametin tan lejitimidade istórika. La iha tan seluk. I depois bainhira ba Kongresu mós pakote, kuandu tama pakote ida, labele agora tama ba pakote seluk. Agora ko'alia partidu seluk halo nusá. Define kedas iha Fretilin, nia estatutu, ou rejimentu, katak sé mak tama ba pakote ida, labele tama ba pakote seluk. Partidu seluk la halo hanesan ne'e. Pakote lima, mós ema balu tama iha pakote lima. Ida-idak bá halo nian, ida-idak buka nia lejitimidade. Maibé universál, ne'e mundu tomak. Kuandu demokrasia, ó tama ba pakote ida, labele tama ba pakote seluk. Ne'e mak Fretilin. Tanba ne'e bele iha pakote rua, tolu, haat, lima. Maibé labele repete ema ida tama ba pakote rua, tolu, haat, lima. Proponente mós labele. Labele proponente ba propoin pakote ida hotu lae. Ne'e mak demokrasia. Seluk ne'e fantazia. La'ós demokrasia. Seluk ne'e fantazia. I buat seluk tan. Kuandu ita dehan Fretilin atu ba partidu modernu. hakarak hatene. Ami uluk kuandu ba lideransa ne'e, la to'o tan eleitu, ne'e, Komité Sentrál ne'e, depois ema la husu ba Nicolau se nia ema lorosa'e ka loromonu. Ha'u mós ema la husu se ha'u katóliku ka Islam. Agora uza buat sira-ne'e. Ema hakarak de'it hatene, hakarak saida. Mate ka moris, ukun rasik an. I kumpre duni, siap. Klaru, ha'u ba iha laran karik, ha'u keta sei moris buras karik. Keta oras ne'e, ha'u-nia naran mós la ko'alia ona tanba ha'u bá ona. Agora, hanesan balu dehan, se o fundadór, mas ó la'o ba, ha'u la halai. Ha'u bá kumpre misaun, ha'u fila. Ha'u bá kumpre ha'u-nia misaun, ha'u fila. Husi liur primeiru mak fila mak ha'u. Ha'u husi ha'u-nia família dala rua. Husi inan ho aman ho ain maun-alin ba liur. Husi kaben ho oan tama fali mai laran. Tanba saida? Tanba povu ida-ne'e. La'ós tanba buat sira. Balu dehan agora Prezidente Lu, balu bele hanoin. Agora Prezidente Lu mate ona. Se la iha Timor puru ida ohin. La hatene la saida ba Timor puru, ha'u dehan nia uma pessoa pura tanba lakohi korrupsaun. Agora Timor puru ne'e saida ha'u la hatene. Se la iha Timor puru ida ohin, entaun votu Fretilin nian iha Lorosa'e barak mak sei ba partidu seluk. Prezidente Lu bá sai prezidente. Balu dudu Prezidente Lu ba Aitarak laran, basta depois tau Prezidente Lu Aitarak leten. Tanba hanoin katak lideransa ho ha'u de'it, Fretilin ho ha'u, ita sei lakon. Tempu tinan rua ka ida ho balu ne'e mak ita aumenta 60 mil votus. 60 mil votus, mais do que base de dados. Partidu tolu ne'e halai hamutuk, ita manán tipis-tipis, 2017, 2017. Mil e tal votus. Maibé balu lakon oito cadeiras, oito iha parlamentu. Ne'e kontajen métodu Hondt, mak ida-ne'e duni. Mil e tal votus de'it ita manán. Ha'u sei lembra kuandu kontajen Ataúro nian tama. Mil e tal votus. Maibé lakon oito cadeiras. Halai hamutuk partidu tolu, em 2018. Halai hamutuk partidu tolu, ha'u lakohi ko'alia partidu ida naran, por balu agora servisu hamutuk ho ita. Sira mak sei lakon tan kadeira ida, tolu hamutuk lakon tan kadeira ida, ita la lakon nein ida. Sira manán duni, tanba. Maibé sira aumenta 45, kuaze 45 mil votus. Ita aumenta mós kuaze 45 mil votus, 43, 44 mil votus. Ita mesak de'it. Ita mesak de'it. Ita mesak de'it manán de'it. Ha'u la'ós dehan saida, tanba povu komprende. Dudu tiha Prezidente Lu iha ne'ebá, tanba hanoin katak Mari mesak sei la halo buat ida. Povu komprende, iha mós dehan. Imi labele atu tau Prezidente Lu iha Aitarak laran, i tau fali nia iha Aitarak leten. Ne'e mak realidade. Povu ne'e la hatene sé mak puru, sé mak la impuru. Lakohi hatene ida-ne'e. Hakarak Fretilin atu manán para atu transforma sosiedade ida-ne'e. Ha'u hatene ha'u mais ne'ebé, ha'u nunka muda ha'u-nia naran para Subar. Hanesan ha'u hatene, ha'u iha ne'ebé. Ne'e mak ha'u hatene. Mai iha ne'ebé ha'u la hatene. Ha'u hatene, ha'u iha ne'ebé. Aliás, ha'u hatene ha'u mai husi ne'ebé, ha'u hatene ha'u iha ne'ebé. Tanba ne'e, kamarada sira, ha'u ko'alia de'it segredu ida. Labele ita kontente, ita asume responsabilidade. Sondajen ida ke foi